Assalamualaikum dan selamat petang. Selamat petang, geng. Jadi apa cerita kita punya gol, geng? Nah, semalam saya ada cakap dia turun kan. Dia turun baru dia akan naik. Jadi cakap macam tuh, geng. Itu kau jangan apalah. Kau jangan persoalkan sebab aku bukan bagi signal. Dalam YouTube aku nih, aku tidak bagi signal, geng. Aku ajar kamu cari signal. Itu motif utama aku. So semalam adalah aku tanda di bawah, and then tidak sampai, geng. Itu yang ada kena soalkan tuh, kenapa tidak sampai harga tuh di sana. Kalau kita tengok expo, aku sengaja tanda di sini saja, geng. Sebab apa? Sebab kalau aku beritahu, memang orang tiru signal tuh, dia ikut buat pembelian di sana. Sebetulnya aku kena ambil satu batang candle nih. Ini nama dia press action. Harga tuh sampai, geng. Dia buy. Macam tuh. So macam tuh sebetulnya. So nanti aku di label sebagai bagi signal. Aku tidak mau macam tu, geng. So kenapa aku ambil di candle tu? Karena dialah candle yang paling kuat minggu lalu. Boleh nampak, geng? Dia persoalkan macam tu. Kenapa ambil candle tu? Sebab kalau kita perhatikan, ini minggu lalu punya. Mana-mana candle ni semua dialah paling besar, geng. So dia ni raja. Raja pula. King. Geng, King of Candle. So di sini kita ada satu lagi King of Candle. Ini yang panjang-panjang nih, kita kena ukur semua nih, geng. Itu kalau kau trade guna candle. Apa yang saya nyatakan, saya pernah nyatakan, saya boleh trade dengan pelbagai cara menggunakan psikologi. Kamu kena paham tuh, geng. So aku boleh guna semua pun yang ada di dalam sini untuk trade aku seharian. Macam tuh, geng. Dengan atas sebab-sebab tertentu dan sebab-sebab psikologi apa yang dia buat. Itu kamu kena paham, geng. So saya punya ilmu sebetulnya bukan biasa-biasa dalam trade. Sebab saya kaji sudah semua, geng. Kaji macam mana. Macam tuh. Ini kenapa dia nih? Sampai di sini, and then dia terus naik, geng. Sebab apa? Macam tu, geng. Mau ada kau punya satu psikologi sebetulnya dalam trade. Ini apa yang saya apalah. So sekarang apa lagi yang terjadi ini? Ini kalau kamu guna step 2, kamu akan dapatlah macam mana dia beli buy nih. Macam tu, geng. Kamu akan dapat macam mana dia beli dia buy sampai di mana, dan kalau ada yang pandai dengan BRN dia akan tahulah kenapa dia jadi macam ni. So semalam saya ada buat dia sell juga kan, geng. Macam tu, saya ambil lah sikit sebab saya nampak ni sikit saja, tidak banyak. Macam tu, geng. Dia macam tu cerita dia, geng. Macam itulah cerita dia. Apa yang terjadi? So benda-benda ni kalau kau buat satu kombinasi, kau akan lebih mantap dalam trade lah. Cuma apabila banyak dalam otak kita, kau akan pening, geng, dengan teknik sendiri, geng. Sebab kau tidak step by step. Bila kau buat trade ni sebagai rutin, apa yang saya cakap lah, pernah cakap, jadi rutin harian kau akan dapat trade sebetulnya. Contoh, geng. Simple saja sebetulnya. Ini malam nih mungkin dia naik lagi nih. Tapi ini kemungkinan dia naik, kita ada contoh di atas. Tidak boleh juga sembarangan kan, geng. Contoh, geng. So kita kena tengok juga H4 apa dia punya stretch dia di 50. So kalau ada di 50 ni dia memang akan buat satu sideways lah.
mungkin dia akan buat sideways tetet, and then dia punya arah dia buat sell. Tapi kita kena berhati-hati geng. Macam tuh, kena berhati-hati sebab kalau yang tahu code dia akan tahu lah, dia akan tahu apa yang terjadi, apa yang akan terjadi. Kalau yang ada kotak pun dia akan tahu apa yang akan jadi sebenarnya. So ini benda yang akan kamu kena tengok dulu lah. Kamu kena tengok persen. Kalau yang kotak, kamu sudah ada beberapa kotak di sini, and then kamu tengok persen dia macam mana kekuatan market. Ini kepada yang ada belajar kotak saja lah, kamu kan nampaklah sana. Tapi kalau di H1 kamu sudah boleh dapat sebetulnya. Macam tu geng, kamu sudah boleh dapat sebetulnya sikit. Kamu sudah TP, and then buat apa lagi lah, confirmation lagi, guna step 2. Tunggu confirmation guna step 2. Kalau step pertama yang ada belajar dengan saya, dia orang akan nampak lah step 1 apa expansion function benda tu, and then dia naik, and then kamu cari tempat tertinggi untuk entry. Untuk sell pun saya ada beritahu tuh macam mana step 1. Macam tu geng, harga tertinggi, and then dia tidak tembus, kamu boleh sell. Ini kalau di step 1. Sebab saya ada kasih satu psikologi juga di sana. Bukan saya tidak kasih geng, saya kasih juga tuh di step 1 tuh. Sebetulnya kalau kamu di step 1 pun kamu boleh sudah take profit, kalau kamu pandai lah, kalau kamu sudah mahir. Lebih-lebih dengan step 2. Kalau step 2 memang kau confirm kau akan dapat cun-cun banyak geng. Kau kena pandai jaga money management lah. Kalau kamu sudah pandai jaga money management kamu sampai belajar di step 2 pun sudah oke sebetulnya. Dalam yang saya punya cara lah. Kalau kamu memang sudah pandai, and then kamu pandai jaga money management kamu sampai di step 2 pun kamu sudah boleh sebetulnya. Macam tu geng, kamu sudah boleh trade. Ini apa yang ada di sana lah, step-step tuh. Dia semua psikologi sebetulnya geng. Dalam trade nih, kalau kau tahu psikologi, kontrol emosi kau, and then kau memang ada usaha, memang kau boleh berjaya sebetulnya. Macam tu geng. So diorang tanyalah apa sebab macam tu geng. Semua ada sebab geng, tiada yang tidak sebab. Saya pun tidak tahu kenapa kadang-kadang orang tengok market, ada setup, tiba-tiba ada setup geng. Itu yang membuatkan saya heran lah kadang-kadang keadaan macam tu. Itu kalau kamu dalam keadaan fasa macam tu, sebetulnya kamu masih baru dalam dunia trading. Macam tu geng. Seperti apa yang gurauan saya sebelum ni, benda ni kalau kamu tidak kenal, kamu tidak akan dapat buat apa-apa sebetulnya. Apalah teknik kau tetap akan kecundang dalam trade. Macam tu geng. Apa guna dia? Benda-benda yang saya ada bagi di dalam step tu lah. Ini bagi yang belajar yang di dalam step tu saja. Kalau yang belajar basic tu, kamu kena belajar tu lah saja tu basic tu. Sebab basic tu kalau kamu pandai gabungkan semua dengan BRN sekali, dengan Fibo sekali, kamu memang boleh profit juga sebetulnya. Macam tu geng. Tapi kalau kamu mau ilmu yang lebih, kamu kena pergi dengan dia punya up lah sikit. Macam tu, itu memang ada dia punya charge lah. Tapi berguna, memang berguna untuk kamu dan boleh membuatkan kamu profit. Kamu pandai, kamu tidak rugi geng. Ini aku bagi tahu terus terang lah. Sebab mungkin ilmu-ilmu yang saya kongsi mungkin setakat sampai di sini saja lah. Benda-benda tu. Kecuali ada yang request dengan saya lah. Macam tu geng. So ilmu trade ni sebetulnya tidak terbatas geng. Saya bagi tahu. Cuma psikologi yang kena penting. Apa yang kamu belajar, ini bukan saya mau kasih down ilmu-ilmu sekarang lah. Memang dia tidak perfectnya. Sebab ilmu tu belajar dari mana geng?
Belajar dari luar negara. Dari mana? Dari broker. Macam tu geng. Itu ilmu broker. Ilmu yang broker bagi semua ilmu yang berisiko geng. Sebab apa? Kamu kena tahu satu, psikologi broker dengan player. Player kamu lah yang trader nih. Apa psikologi yang diorang buat untuk mendapat untung dari kamu? Itu kamu kena pikir geng. Ini kita stories ya, story. Sebab story ini syok juga kadang-kadang. Walaupun saya bercakap sorang-sorang di sini, tapi kalau kamu dengar mungkin kamu terhibur kah? Apakah terbuka minda kamu sedikit? Macam tu geng. Sini minum lemon. Lemon. Habis saya takut gastrik. Ini jangan loh sampai tunggu nomor entry pun sampai gastrik geng. So yang di step 2, di step 2 sana tuh ada yang tanya saya apa dia punya isi kandungan. Itu soalan yang bagus tuh geng. Dia ada tanya saya macam tu lah. Kalau saya belajar step 2 tuh boleh kasih profit. Yang ada juga yang tanya step 1 boleh kasih profit. Sebetulnya kedua-dua tuh boleh. Boleh kamu profit kalau kamu belajar sebenarnya. Tapi itulah dia punya psikologi tidak sama dengan step 2. Bila di step 2 tuh kamu akan jadi santai sedikit. Di sana kamu belajar untuk santai, macam mana untuk trade sebetulnya. Because kau punya diajar di sana di zone-zone yang waiting area kau untuk tunggu untuk entry. Macam tu geng. Kau kena ajar filter sama juga. Satu pun ada ajar filter. Yang 2 ni pun ada juga ajar untuk kamu filter macam mana. Di sana dia sebetulnya saya ada satu bagi psikologi dia terus sebetulnya geng. Untuk dalam trade nih saya ada bagi juga macam mana kamu berhadapan dengan market untuk harian, sehari itu macam mana. Memang ada di sana geng. Sebab saya buat macam tu sebab ini orang yang request untuk cari pendapatan lebih. So dalam sehari itu kau beli pendapatan macam tu geng. Tapi untuk pengetahuan kamu, trik-trik sini sebetulnya ini sebetulnya lah saya begitu terus terang. Trade nih permainan siapa? Siapa yang trade nih selalu sebetulnya? Itu persoalan dia. Trader nih sebetulnya geng. Kalau kau sudah yang santai punya, kau memang tidak kerja dengan siapa geng. Kau kerja sendiri saja. So kalau yang bekerja tuh, ini kalau yang bekerja lah, kalau yang ada kerja kan, kamu ada kerja lah, tapi kamu mau trade juga, kamu ada kerja juga, kamu mau trade juga. Bila kamu tahu basic pertama, kamu pergi ke basic kedua, kamu akan dapat di sana maklumat di mana masa tu boleh bagi kamu di mana-mana dia punya shift dalam sehari. Shift 1 kau tidak berjaya ikut, shift 2 kau ikut. Macam tu geng. So kalau shift 2 selalu benda ni dia masa kau tidak bekerja, waktu kau balik kerja sudah. And then kau ada masa di sana lah cari setup kau. Macam tu geng. Itulah guna dia ada step-step tu. Bukan saya buat suka-suka geng. Ini untuk yang ada kerja lah. Yang untuk ada bekerja, pagi kau kerja kan, mana kau ada masa untuk trade. Macam tu geng. Tapi bila sudah kau jadi seorang yang profesional, pagi itu pun kau boleh trade sudah. Macam tu geng. Sebab saya dulu sama juga macam tu. Saya kerja, and then saya ada masa-masa saya cobalah. Pagi ini aku buy, and then sampai aku punya limit. Waktu pagi itu aku stop lah. Nanti malam aku ikut lagi. Dengan masa kedua aku. Macam tu geng. Separuh masa pertama, separuh masa kedua. Macam tu. Itu masa saya kerja lah, tapi masa tu bilis-bilis saja geng. Boleh lah bilis-bilis kan, cari-cari pendapatan lebih.
Macam tuh. Tapi bila saya sudah tidak kerja, saya pandai pula swing lah, apalah semua. Macam tuh geng. Sebenarnya berperingkat geng, berperingkat. Ini hanya untuk yang berminat lah. Kalau yang dia hanya tidak minat tuh memang tidak akan berjaya lah dalam bidang geng. Saya terus terang saya cakap macam tu lah. Sebab kadang-kadang ada dia mau mencuba. Aku boleh kaya kan ya main ni, coba aku tes. Macam tu geng. Kali main macam ni belum berapa pandai main MC. Alah, apalah nih. Ada yang macam tu geng. Aku rugi berapa sudah, tapi Anda juga pandai-pandai. Pikir macam tu geng. Ini benda ni kena ikut mindset kau. Kalau kau pandai trade, sebetulnya senang deh kau cari duit ini. Kau tahu arah apa semua, senang saya cari duit. Kalau kau pandai trade. Ini saya cerita kosong lah macam tu. Kita simbang-simbang kosong saja hari ini. Macam tu. So ini kepada yang sudah ada buat apalah dengan saya, yang belajar dengan step-step tuh. Macam tuh. Kamu akan nampak lah. Macam tu geng. Ini sebenarnya dia naik lagi nih geng. Dia naik lagi sedikit. Macam tuh. So, kalau kita tengok sini, dia semalam dia sudah buat satu tempat shadeway. Dia masuk kawasan shadeway. Macam tuh. So kita kena cari dia punya apa? Cari dia punya direction. Macam tuh. Dia setiap hari sebetulnya dia akan ada kasih direction geng. Dalam trade memang macam tuh. So kau kena tunggulah. Kalau kau tertinggal bus, saya rasa saya ada juga teknik tertinggal bus. Macam tu geng. Tapi ini bahaya lah kamu guna sebetulnya. Dia high risk. Kalau kamu guna teknik tinggal bus tu sebetulnya high risk. Tapi kalau kamu sudah pandai tengok trend, dia jadi low risk geng. Macam tu. Saya punya teknik macam tu geng. Sebab teknik sini bukan juga biasa-biasa geng. Sebab dia teknik yang penuh dengan psikologi. Saya guna psikologi saja untuk teknik saya geng. Saya tidak guna binatang-binatang lain dalam saya punya trade. Sebab sini dia berasaskan arah. Macam tu terus. Kau akan dapat macam tu terus, supaya kau jadi emosi kau pun tidak berapa tinggi, and then kau pun tidak gestrik geng. Kau pun tidak depression yang tinggi. Macam tu. Kalau kau depression tinggi dalam trade ni, kau kena rehat lah. Ini nasihat saya lah. Kau rehat, kau jangan tengok ni chat apa semua, kau buat benda-benda yang lain lah. Macam tu. Janganlah kau paksa diri kau geng. Belajar macam tu, tidak boleh paksa. Kau belajar dengan slowly. Ada masa kau belajar, ada masa kau belajar. Sampai kau di peringkat akhir tu, bila sudah kau berjaya, kau senang, kau tahu sudah geng. Untuk pengetahuan kamu terus, saya cakap jadikan rutin. Hari ini kau tengok, dia naik. Bila kamu sudah ada perasaan macam tu, perasaan yang memahami keadaan tu, kamu akan buat latihan lah macam tu. Masa makin bergerak, kamu tengok apa jadi. Rahsia dia macam tu geng. Kau bangun tidur, kau tengok terus. Tapi trade ni sebetulnya saya kasih tahu geng, trade ni bukan yang jenis untuk orang bangun tidur jam 12 tengah hari. Bukan. Kalau mau cari setup lah betul-betul, kau kena bangun awal lah, tengok setup, and then kalau kau ada setup yang bagus, kau ikut lah awal pagi. Macam tu. Macam tu Alkisah ada geng. Baru kau boleh trade, baru kau boleh profit. Macam tu. Simpulan dia macam tu geng. Psikologi dia macam tu. So ada lagi satu.
benda nih kau tidak paham, geng, tidak paham. Nah, ini bagi yang ada apalah, bagi ada yang belajar dengan step tuh, macam mana aku nih, paham ke tidak, paham ke tidak. Nah, sebab kau bercelaru sebab teknik lain masih ada dalam pikiran kau, itu saja. Nah, kalau kau teknik nih kau tinggalkan, yang lain tuh kau lupakan, kau belajar teknik nih baru kau lupakan dah tuh. Inggaf kau lupakan, SNRS indie yang kau belajar dulu kau lupakan. Kau buat teknik baru, geng. Ini nama dia teknik psikologi sebetulnya. Bila kau ada benda nih, kau tahu psikologi dia, apa yang dia buat, so kau dapat trait sebetulnya. Ini untuk semangat lah, bagi semangat kamu, geng. Macam tuh. Kalau macam sekarang apa dia buat nih? Alah, dia apa nih? Dia di sini. Apa ya lah kamu ikut? Nanti petang kamu ikut. Tunggu jam 3, apa dia buat? Buat macam ni saja jam 3. Tiada apa-apa. Cuman nih, mau buy ga mau sell? Tengok trend, geng. Kalau kau pandai tengok trend, kau dapat selamat lah. Macam tu. Kalau step 2, step 1, di sini ada tempat kamu untuk bedah sebetulnya. Kamu bedah, and then kamu kan nampak lah. Macam tu. Ini yang ada belajar step-step lah. Tapi kalau yang di basic, kamu kena tengok arah saja lah. Sebab basic saya yang percuma tuh, dia kepada arah saja, kepada trend. Sebab saya paham kebanyakan trader-trader nih, diorang tidak tahu trend. Tapi bila diorang tahu trend, dengan guna teknik diorang pun, diorang akan dapat trade sebetulnya. Bila diorang combine lah benda tuh. Tapi terpulang dengan teknik diorang lah. Sebab ada yang ambil pembelajaran tuh, guna dia untuk terus ya, dia seorang trader juga, tapi dia lemah dengan trend. Dia belajar basic percuma tuh sih yang saya ada bagi. So dia boleh sudah sana trade. Tapi yang step-step tuh memang kau belajar teknik nih 100%. Macam tu, geng. Jadi itu saya ada bagi sana yang berminat sialah, yang tidak tuh yang pandai sudah trade apa semua tuh kamu punya tahu lah. Kecuali kamu mau menimba lebih banyak ilmu, kamu boleh tengoklah di sana. So di sini sekarang nih dia memang dalam keadaan sideways macam nih. Ini kalau ilmu kotak dia akan jumpa benda nih di 50% harga nih. Jadi apa kamu punya tindakan? Ini kalau yang guna kotak lah. So kita tengok kita punya stoch apa dia buat. Stoch sudah naik ke 20, and then dia ada buat penurunan, and then dia macam mau naik balik, geng. macam mau naik balik. Tapi apapun kita akan tengok 30 macam mau turun. Kita tengok lagi 15 macam mau naik. Nah, geng, tapi ini tadi pagi kalau yang pandai filter dia sudah dapat nih, geng. Yang pandai filter memang sudah dapat. Cuma dia mencari dia punya waiting area kedua. Bila ada waiting area kedua, kamu filter, and then kamu akan tengok macam mana dia punya keadaan lah. Dia teruskan perjalanan, dia akan berbalas balik. Macam tu, geng. Macam tu cara dia. So, apa kegunaan time frame? Kegunaan dia untuk kita monitor. Macam tu, geng. Simple. So simple sebetulnya. Macam tu. Jadi kau akan dapat setup kau macam tu. Jadi ini adalah serba sedikit lah cerita-cerita kosong kita, geng. Macam tu. Sebetulnya trade nih
Kau ada kena ilmu psikologi sebetulnya, bukan ilmu kau tengok indikator. Geng, indikator ni apa yang saya beritahu adalah untuk membantu saja kau, pembantu kau geng. Kau punya assistant, navigation kau. Kau buatkan dia psikologi dia jadi sebagai benda tu. Baru kau boleh trade. Ini kau 100% kau mau guna technical, memanglah kau kecundang dalam trade. Memang akan kecundang lah kalau kau dalam trade. Tidak peduli lagi ngah, ini bukan kita apalah. Kau belilah satu indikator. Tapi bila psikologi cara penggunaan dia kau tidak tahu, sama juga geng, kau feel juga dalam kau punya trade. Kalau bagi saya semua dulu saya pakai highway lah, macam-macam. Saya punya indikator yang saya guna, yang saya belajar highway. Ini antara yang saya pernah belajar lah, saya pernah cuba. Lepas tu saya belajar tu golden line. Golden line pun saya ada pernah guna geng. Untuk pengetahuan kamu lah, saya pernah guna golden line juga dalam saya punya trading. Tapi apa yang di sana golden line tu, kalau kau tidak tahu psikologi dia sama juga, kau akan feel juga. Macam tu geng, kau akan feel dalam kau punya orang cakap trading kau akan gagal juga tanpa kau tahu psikologi dia. Jadi di sini step 1, step 2 dan step 3 tuh sebetulnya saya ada ajarkan psikologi juga. Macam mana kau mau masuk? Itu geng, itu beza dia lah. Kalau kau tuh golden line, kau nampak dia pergi merah, kau sell. Kau nampak dia pergi biru, kau buy. Bila kau buy di biru tu dia turun lagi geng. Dia naik di merah tu dia naik lagi. Macam mana tu geng? So benda tu ada psikologi sebetulnya, baru kau pandai guna. Sama juga kau guna stocks. Macam tu geng. Benda ni sebetulnya sama saja, tapi ini psikologi dia lain lah. Kau mau guna, kau akan dapat tengok trend, kau akan dapat perubahan dia macam mana. Macam tu geng, itu yang akan terjadi lah. Macam tu. So contoh aku tanda lah nih. Aku tanda nih di mana dia punya persilangan, and then aku cari di H4 di mana persilangan H4 berlaku. Persilangan H4 berlaku di sini. Jauh nih geng. So benda ni bila aku nampak macam ni, dia ada persilangan, and then aku ada satu code. Code kita di sini. So apa yang aku nampak geng? Code aku di sini. So bila code aku di sini, aku tengok di H1 apa akan jadi geng? Aku ada kawasan geng. Nampak geng? So kawasan aku belum sampai. Macam tu, kurang lebih macam tu dia punya psikologi geng, menggunakan indikator ni. Kau boleh cari zone sebetulnya. Tapi untuk lebih lanjut, untuk lebih up kamu punya ilmu tu, kena belajar step-step tu juga lah. Ini hanyalah simple saja. Ini hanyalah simple saja. Kalau saya ada zone pun saya tidak tahu psikologi dia, macam mana dia boleh sampai zone tu, sama juga kau akan feel juga dalam kau punya trade. Macam tu geng. Sebab apa? Sebab gas track menunggu geng.
Lagi strike kau menunggu macam mana dia naik ke turun, dia naik ke turun. Macam tuh. Kita gurau-gurau aja geng, gurau-gurau siang-siang petang macam tu lah. Lemon. So itu yang terjadi lah geng. So kita akan tunggu confirmation lah. Kalau kamu pandai filter, kamu boleh ikut apa yang terjadi. Tapi kalau bagi saya akan tunggulah apa yang terjadi sebetulnya. Saya tunggu dulu, habis itu baru saya buat satu untuk saya entry. Macam itu. Tapi kalau entry saya memang sudah ada entry lah di bawah. Macam itu. Simple saja geng. Ini trading sebetulnya benda yang simple kalau kamu sudah pandai. Tapi kalau kamu belum pandai memang susah lah kalau kamu tidak ilmu. Macam tu. Kalau kamu ada ilmu senang je nih. Kan susah. Masa dia macam ni buat apa kamu ikut? Betul kan tidak geng? Macam tu geng. Ya bagi kamu lama menunggu sebetulnya, supaya kamu fed up. Macam tu. Nampak lagi merah biru. Walaupun saya bagi strike geng, bagi strike memikirkan untung gak rugi. Itu yang terjadi lah dalam dunia trading geng. Saya ini pun dulu belajar macam tu lah. Lagi-lagi saya ini belajar sendiri. Itulah yang saya rasa geng. Strike sebab stres kan. Macam tu geng. Salah lagi masuk. Macam tu. Salah masuk sudah geng, stres. Sampai lagi strike geng, sampai masuk hospital. Jadi kita simbang-simbang tuh ya, simbang-simbang kosong. Yang belajar dengan step-step tuh kamu akan nampak lah apa yang kamu buat sekarang. Kamu waiting area sebetulnya, and then selepas itu apa yang perlu kamu lakukan. Filter ini satu-satu semua macam mana dia punya kekuatan. Macam tu. Saya bukan tidak bagi contoh, saya bagi contoh juga kan. Macam tu geng. Sebab ni market, dia akan cari satu action apa yang akan dia buat. Macam tu. So itulah dia di tempat-tempat yang macam tu disebabkan apa? Kenapa dia sideways? Kalau kamu step 2 kamu akan tahu kenapa harga tu sideways di sana. Macam tu geng. Kamu akan tahu penyebabnya. Macam tu. Kamu akan tahu macam mana dia gagal untuk tembus. Kenapa dia gagal untuk tembus? Macam tu geng. So kena tunggu dan lihat apa yang akan berlaku. Macam tu. Itulah kegunaan multi time frame dalam kamu punya trading, supaya kamu boleh tahu semasa apa pergerakan dia, trend dia apa. Macam tu. Baru kamu boleh trade sesungguhnya. Macam tu geng. Tapi apa yang saya tengok di sini nih, kemungkinan dia sideways di sini dulu lah. Dia cari arah dia dulu. Macam tu. Dia buat satu correction dulu, and then baru dia akan bagi satu direction. Tapi saya tidak beritahu dia naik kah, turun kah, saya tidak beritahu. Sebab ini kalau saya beritahu dia akan jadi signal pula. Macam tu. So kamu kena tunggu. Itu nama dia psikologi kesabaran kamu dalam tunggu market. Tiada sekarang, nanti malam boleh masuk lagi begeng. Kalau market macam itu saja. Kalau saya tidak setup untuk hari ini, pagi ini, petang saya cari. Macam tu.
bukan kamu mau terus saja. Tengok keadaan geng. So kalau macam saya tunggu dulu apa action yang dia akan buat. Sebab nih kawasan ini macam kuat juga, tapi dia akan mungkin buat retest dulu lah. Tengok kekuatan dia macam mana. Kalau dia bermain-main di sini sejak lama, trend dia masih baik, kamu boleh buy sebetulnya. Kecuali dia ada pernah tembus sudah kawasan kita punya envelope, itu kau kena cari sesuatu yang setup baru lagi. Macam tuh. Tapi apa yang saya nampak di sini, dia akan di kawasan sini saja dulu sementara waktu ini. Kita tunggu masa yang akan berlaku, jam berapa filter geng. Macam tuh. So sampai di sini dulu. Saya pergi tidur dulu. Petang-petang saya pergi tidur, rehat-rehat. Terus itu baru saya tengok lah apa malam ini dia akan buat. Macam tu geng. Dia ada macam tuh cara dia dalam trade. Jadi sampai di sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bermanfaat untuk kamu lah. Saya memang tidak bagi signal lagi. Ada yang tanya macam tu lah signal. Bikin penat saya buat signal. Bagus saya ajar kamu cara cari signal. Macam tu. Lagi senang. Jadi sampai sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.